Ina a nihna ah dia ka cih mah bangin ah Dial Tungpu a kici pa pen tua pa kamgen pen up ngeingei ding hi lo, Zomi a um a gum mahmah tawh kibangin ah Zomite a langpanpi hi cih pen kitel hi a kamgennate i ngaih tak ciangin ah bang om hiam cih leh Zomite a langpanna pen ZRA te langpan cih ta pang cih pen Zomite a langpanna kitel mahmah hi. Kei bangin ah tun live ka khah ciang Zolente zong langpanna gen ngei lo. Ka Zomipi ei cianga Zomite mai cia langpan lo gen se lo. ZRA te zong phat gawp lo, la gen se lo. Zomi tektek pen kigensiat ngawm nading om lo hi. I kigensiat pen a metna khat zong om lo hi. Kipumkhat ding cia in lungngulh taka kam kigengen thu kigen toto hi napi in kipumkhat theih loh nadinga thu ngenngente pen bangmah in i san vet loh ding Zomi khempeuh in i theih mahmah ding hi. Hih pa le a siapa a kihopih interview khong thu khong a dongdong pa zong pen a taktaka Zomi langpang hi a niunak nginam vet lo hi. A nuntaknate uh hih dan mite hoihtak nen lensin a nuntaknate uh pen migina lote hi cih pen kinaktel mahmah hi. Bang hanga kitel hiam cih leh a lawmpa zong gina lo ding hi cih a kitelna pen a Dial Tungpu a kici pen gina lo photphot ahi cia. Khangluiten bang ci hiam cih leh gip zong le khuai zong kituak ka cih mah banga a kibangte bek kikhawl thei, a kibangte bek kiho thei e. Maw, i lungsim a kibang, a zuau a gen leng zuau gen tuak, tuate bek kiho thei, kikhawl thei e. A citak mahmah, a thuman mahmah khat le a zuau gengen khat kikhawl thei ngei lo hi. I tel dingin hih tengel zong kam kihoho thei, thu Zomite hoih lohna ding bekbek gengen thei cih pen a niuna migina hi lo hi cih pen kitel hi. Bang hang hiam cih leh a tungpu gina lo hi man a lawmpa gina lo hi cih pen kitel mahmah hi. A tungpu pen a gina lohna ding a gen mah bangin ah a nuntakna sua Tulsa a om hi na, a teng hi na, Malaysia pan Tulsa tung hin, Tulsa panin ah a gina lohna zuau teng gen a, mi sum khawng khem a, leiba mi sum khawng tawi na, loh mel lo a om takteh a Tulsa Zomite tenna khuapi, Tulsa khuapi ah a ten ngam not loh tak ciangin ah, a ten theih not loh tak ciangin ah a sum leitawi, a mi khem teng a piak ding om nawn lo, a piak zawh loh tak ciangin ah Indianapolis a pem hi na, amah pen mizuau genpi hi. Tua ahih mah bang Zomite a dinga mi hoih dan kam a genngen hang, Zomite a dingin ah mi hoih lo, Zomite a simmawh, Zomite a dinga gal lianpi khat hi, hih pa pen cih pen i tel mahmah ding hi. A Zoland lam a makai lam khat hi na a omdan pen Zoland ten zong hih zuau gen pa pen na up thei huk, na deih huk lamdang hong sa ing. No zong lawmte cih taka Zoland hi lo na, Zuauland hi, Zuauland hi a cih taka a no zong Zuauland dan zuau mah gen nuam nei vuam? Na lawmte hu zuau tawh a omte i te tu pang khawmkhawm nei ua le no zong zuau gen hu tam cih pen ka lungsim khat a om viuviau in, ahi hangin ah mi khat hangin ah na vekun bel zuau gen ding ngum keng. Ahi hang a tua pa pen zuau gen lo mahmah, Dial Tungpu a kici pen DR cih zong doctor in ah, doctor zong ngah kenteh, amau kipiak tawm hi lel in ah a ngah hi, doctor zong a ngah peuhmah hi kei in ah amau kipiak hi lel, doctor zong sin peuhmah kei in ah amau zuau genna teng doctor a kisuaksak uh in ah doctor Tungpu cin amah pen zuau gen mipa khat hi cih pen i nak tel mahmah ding thupi hi. Tuate a kam genna sungah nungah ka ngaih khat bang om hiam cih leh ZRA te gen si mahmah na, ZRA ten pen Zogam sungah sing teng zuak mang khin in ah Manipur a puak to khin hi ci-in ah gen hi. Tua le ZBCM pawlpi na leng gensia uh hi. Hih ZBCM pawlpite bangci gensia thu hiam cih leh Zomi sungah hih ZBCM te bangin ah a hamsate sikkang pia ding ci hi a, tua dan ahih leh tua Zogam sungah takte, ZRA te a tatsak lo in ah amau a then la Zogam sungah inn hoih lo teng ZBCM pawlpi in ah inn khawng lamsak le hoih hi lo ding hiam cih khawng in gen na nui sutsut lai hun ah tua dan khawng a pawlpi khawng gensiat pen Pasian in zong awi ding um keng. A ngai khempeuh in zong, a za khempeuh in zong lamdang sa ni. Inah zuau gen mipa hi inah, tua taksing tawh kisai leuleu ah pen bang om hiam cih leh i theih ding inah, a ZRA te pen i Khamtung gam, i Chin Pyine, ei Zogam diakdiak ci ni, ah sum a suak thei ding lei sung panin ah sum piang om lo ahih mah bangin ah, amau sum muh theih nadingin ah tua singte a zuak vua leng a zuak theih mah ding uh hi. Ahi hangah amau bekin zuak hi lo inah, Zomi tua lai a teng khempeuh in zong sing zuak in ah sum mu hi. Kuamah tek zuak thei hi. Tua ahih mah bang a ZRA te zong zuak hi, mipi in zong kizuak hi. Tua ahih mah bangin ah a ZRA te mawhsak gawp ding zong hi lo inah, tun Taiyenta thautawi kipawl tuamtuamte zong en leng, Kachin Kayin khawngte zong amau bang cih sep hiam cih, amau gam ah pen lei sung sum piang ahih manin ah, suang manpha ciauhsengte piang ahih mah bangin, amau pen tua lei sung sum piangte tawh amau kiran zo, na sem zo e. Tun ei ah i Zogam sungah tua dan hih theih nading om lo mah bangin, a sum muh nading uh tua taksingte zuak thei a sum mu ahih leh pen, ei a mipite a dingin ah nakpi takin ah nuam zaw lai, ong pan en ngentehna sum 1000 a kisap bang ahih leh amau 500 bang tua tawh na mu zo ding, en 500 tawh hi leh cih bang hi leh, na khat peuhpeuh pen i pandan nuam zaw lai hi. Amau lam pan sum pek khat zong muhna hong om vet kei hen la, ei mipi lam pan bek hi leh na khamsat semsem ding hi. Tua hi zaw hi. Amau lam pan sum muh theihna ding a om leh a sep ding mah huh kei bang hoihsa zaw ing. Tua taksingte amau a sem kei zong, a zuak kei zong, a mipite in at a zuak veve i ciangah a kibang hi inah, a mipite in zong zuak thei, ZRA te in zong at a zuak thei. Tua ahih manin ah ZRA te a mawhsakna pen thuman lopi ah a mawk paupau hi cih pen kitel mahmah hi. Tua sing a ZRA ten a zuak, a at a a zuak kei zongin ah, mipite in ki-at a kizuak veve a kibang. Tua ahih manin ah a ZRA te mawhsak gawp nading zong om lo. Tuate den a i cih takah a lei sum pan a sum suak thei ding bangmah i Zogam sung om lo mah bangin, sum muh theihna ding lampi pen a zon mah hong kul hi. Tua hi kei leh ei mipi i thauhpanna bek tawh kal kisuan zo lo ding, na kisem zo lo ding ahih mah bangin ah, tua dan a na a sep, sum a muh theihna ding lampi om leh a sep ding mah huh kei bang hoihsa ing maw, kei hoihsakna pen zong a man zaw hi. Tua hi kei leh bangci na kisem zo ding mede. Tua i ngaihsut mahmah ding hi. Zomite in pen hih thu khawng pen hi mah vio, ZRA ten tua dan a sing khawng zuak vio cih dan khawng a lungsim ngaihsut ngei loh ding. Bang hang hiam cih leh Kachin Kayin khawngte amau a gam sung uah sum piang, lei sum, sum piang, sum suak thei, suang manpha tampi tak piang a mah bang amau tuate tawh gamdang tawh kipawl a tua suangte mi kiang mah zuak uh in ah tuate tawh a gamta thei, na khempeuh a lei thei ahih mah bangin ah, ei zong i gam sungah lei sum, lei sung pan a sum piang om lo mah, a tung pan a hong pokhia a omkhia i muh theihte mah tawh sum a muh theih hong kul hi. Tua pen hoih zaw hi maw, hoih zaw hi. Tua den a i cih mah bang mipi lam bek pan hong ngak uh leh ei a ding hamsa zaw mahmah ding hi cih pen kitel hi. Tua ahih mah bangin ah amau pen zong sum muh theihna bang amau zong na zong ding, mipite in zong support ding. Tua hi leh pen ei mipi lam pan a tampi tak tetta zaw hi cih pen i ngaihsut mahmah ding hi. Hih pate pawl, hih tungpute pawl kamgen pen Zomite a it mahmah, a gum mahmah bang, a panpih mahmah bangin ah a zuaupi, Zomite a langpanpi hi, a kamgenna hoihtak na ngai un cih tua pen kitel mahmah hi. Zomi a it danin a pau lulu hang Zomi it hi peuhmah lo hi cih pen kitel hi. Zomite langpang hi cih pen kinaktel mahmah hi maw. A paute na ngai len cin uh. ZRA te gensia gawp cih khawng, Zomi kipawlna khawng gensia gawp, pawlpi khawng gensia cih pen mi gina hi lo hi cih pen kitel mahmah hi. Tua ahih mah